Lu jadi orang, jangan pelit lah. Nonton doang, subscribe lah. Jangan lupa like, comment, share-nya ye. Aduh, sore-sore begini lagi tumben banget nih panas. Waduh, gue pengen ngabuburit tapi panas banget. Pengen gue tidur aja kali ya. Ya, gue tidur aja dah. Aduh, nyamuk. Jangan lanjut yang dikasih kemarin, lanjut aja Ip. Lah, lantaran yang kemarin lanjut gue kasih, mau lanjut aja gitu. Udah bobot lagi. Ini aja nggak bisa makainya. Udah jalan lah. Pas lanjut dulu lah. Lah gagap tuh, gagap. Samperin ayo. Tidur gitu dia tuh. Tidurin apa dia? Udah tanggal mana tuh, Beh? Lagi tidur masih baik bisa ngeliat orang. Ntar gue jemput lagi. Kesel banget. Matanya. Lah tanggung, Beh. Lah, tanggung. Terus gimana tuh? Semuanya aja. Boleh itu mah. Langsung ayo. Nah, mantep banget ini mantap. Nah, Pusing ayo. Ayo, mantap. Iya, mantap. Nah. Ibarat kata kita kayak lagi marketing ya. Iya, marketing ini nih. Udah, kasih udah. Ya juga ya. Udah pulang. Babe, kiki boy. Woi, ngabuburit yuk. Ngapain? Ngabuburit yuk. Oh, burit. Yaudah, Lu kok ketawa? Kalau bocah kayak ayo. Ayo, ayo, ayo.